Aqşam bütün qoranta raatlıq odasına toplandı. Yaqub demiryolnen oynay. Lâkin bu nedir? Tren birden toqtadı. Baba! Dep çağıra Yaqub. Akkumulâtor öldi! Baba oyuncağını teşkere. Bizge kiçkene burğuç içün mağazğa barmaq kerek, dey. Yaqub, maña yardım etersiñmi? Olar merdivenlerden aşağı eneler. Baba mağaznıñ qapusını aça. Lâkin qapunıñ sapı birden tüşip kete. Bu nedir? baba taacipnen qıçıra. Endi bizge de qapunı tüzetmek kerek olacaq. Buña da burğuç kerekmi? Dep soray Yaqub. Baba başını sallay. Yaqub er şeyni añlağanı pek yahşı. Baba söndürgiçni basa. Patlav ola ve mağaz qaranlıqqa tüşe. Vay, iş böyle, demek bugün er şey bozula, baba mırılday. Yaqub külümsirey ve birden bu aqta tüşüne. Qorqma, men saña yardım eterim! Dey ve tez-tez bala odasına aşıqa ve kiçkene fenernen qaytıp kele. Tik! Fenerniñ yarığı yaqıldı ve oda yarıqlandı. Mına, baba, endi yahşı köresiñ! Yaqub quvana ve baba aynı. Yaqub oña fenerni yaqtı. Tezden olarğa kerek olğan er şey tapıla, lampoçkalar ve merdiven. Yaqub merdiveni ketire, babası turıp, lampoçkanı vintledi. Endi mağazda yarıq. Ura! Yaqub quvana. Yaqub qapunıñ tutquçını qattı tuta, babası ise onı vintley. Endi tüşmey, dey quvançlı baba. Men siziñ aqiqiy yardımcıñ olam! ğururnen Yaqub ayta. Baba batareyanı nasıl deñiştirmek kerekligini köstere. Yaqub diqqatnen baqa ve oyuncaqnıñ qapağını özü ventley. Azır! Yaqub quvana. Sen kerçekten de aqiqiy yardımcısıñ, dey baba. Tap öyle, dep razı ola Yaqub. Başta siz er şeyni bozdıñız, soñ biz er şeyni tüzettik. Yahşı ki, babamda men olğanımnı.